Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kamo nobena to St. Anthony of Padua. Sorry, please kneel. Novena to St. Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, do us granted to thy beloved servant, St. Anthony, the privilege that his devotee may find their lost things. I thank thee for these many favors. Do us concede to this glorious saint, and I supplicate thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly life, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable gift of thy grace, and if unfortunately I lose it, I may find soon it again. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who love you to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin ulikan sa imong kadunongan, na nagaantabaw kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin naotoban sa imong kabutan, na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli kainin, nanlalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kang kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po Martes, memorial kan mga santos, Marta, Maria, asin Lazaro. Ang satuya pong mga mas intention, siyo ang mga minasunod, pasasalamat, dulot ni Price Kian de la Rosa, Calvites family in Bausa family,
for the blessing in good health by Ann Salazar and family, for the gift of life by Edith Catolico, for the gift of life of Julius Mark Arsenwe by Sunny and Alet, thanksgiving by Presi Banwa, for the special intention for safe travel of Milagros Magay, special intention by Dia Maris Asis and family, for the eternal repose of the following souls: Eduardo, dulot ni Uwico family, Tereso Jr., by Miglas Los Baños, Ramon Jr., by Moradas family, Flori, by Alcazar family, Harold, by Noli Briones and family. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang pigsiselebrar tapo ngunyan, an memorial ninda Santa Marta, Santa Maria, asin San Lazaro. Mga amigo, asin amiga, kan satuyang kagurangnan. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. O Dios na makakamhan sagkud paman, naan sa imong aki, nagkanigong pinadagos sa harong ninda Santa Marta, Santa Maria, asin San Lazaro. Warasan namimibi kami, nahulikan sa indang mga pamibi, kaming mga maimbod na naglilingkod kay Kristo sa samong kapwa, magkanigong akuon mo man sa harong mo na langit nun. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Exodo. Nagduman si Moises sa mga tao at sinipinahayag sa indaan gabos na tugon sa mga pagbuot nin kagurangnan. Sarabay na nagsimbag ang mga tao, gigibon miyan gabos na itinaram nin kagurangnan. Isinurat ni Moises ang gabos na pagbuot nin kagurangnan. Pagkaagang amay, nagtugdok siya nin altar sa pamitisan kan bukid. Nagpatindog siya nin 12 hariging gapo para sa 12 tribo nin Israel. Dangan, nagsugo siya nin nagkapirang hoben na lalaki nin Israel na magdulot nin tinutong na atang asin magsakripisyo nin mga baka bilang dulot para sa katuninongan. Kinuha ni Moises ang kabanga kan dugo kan ginadan ng mga hayop, asin ibinugtak sa mga palanggana. Ang kabanga, inula niya sa altar. Pagkatapos, kinuha niya ang libro nin tipan na nasusuratan kan mga tugon nin kagurangnan.
Dangan binasa nin makusog sa atubang kan mga tao, an mga Israelita nagsimbag. Susunodon mi an kagurangnan, asin gigibuon mi an gabos niyang pagbuot. Kinuha ni Moises ang dugo sa mga palanggana, dangan iwinirik sa mga tao. Nagsabi siya, ini ang dugo nin pakipagtipan nin kagurangnan kan itao niya sa indo ang mga tugon niya na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Idulot mo sa Diyos ang atang ning pag-umaw. An makakamhan na Diyos, an kagurangnan, nagtataram, inaapod niya ang bilog na daga magpuon sa sirangan sagkod sa sulnopan. Ang Diyos nagliliwanag hali sa Sion, ang siyudad na tunay na ladawan nin kagayonan. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Nagtaram siya, darahanin dua sako na maimbod, an maimbod kong banwaan, na nakipagtipan sako huli sa pagdulot nin atang. Ibinabalangibog nin kalangitan ang pagkamatanos nin Diyos. Hulitas siya, iyo ang hukom. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Atang nin pasasalamat idulot mo sa Diyos, asin utubaan sa imong mga panuga sa kahuruhalang kawi. Apudon mo ako sa aldaw nin kasakitan, ililigtas ta ka asin uumawon mo ako. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dakul na mga Hudiyo ang nagdalaw sa magtugang na Marta asin Maria sa pagranga sa inda. Kan madangog ni Marta na nagdadangadang si Jesus, nagluwas siya sa pagsabat sa iya, mantang si Maria nagpawalat sa laog kan harong. Sinabihan ni Marta si Jesus, "Kagurangnan, kunyaon kadigdi, daikuta na nagadan ang tugang ko. Alagad aram ko na maskingunyan, itatao sa imo nin Diyos an anuman na hagadon mo sa iya." Nagsimbag si Jesus, "Mabubuhay liwat ang tugang mo." Nagsimbag si Marta, "Opo, kagurangnan, aram ko na mabubuhay siya liwat sa huring aldaw." Nagsabi si Jesus, "Ako ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Ang nagtutubod sako, maski gadana, mabubuhay liwat. Ang siisay man na nabubuhay saka nagtutubod sako, da inananggad magagadan, minatubod ka kaini?" "Opo, kagurangnan," simbag ni Marta, "minatubod ako na ika ang Kristo, ang aki nin Diyos na pinaghahalat na magdigdi sa kinakban." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwa po bang tawo sa buhay nindo na masasabi nindong at home kamo? Sarong tawo na midbidon mo, as in ikaman, midbidon niya, in such a way na komportable kamo sa kada saro.
Pagkaiba mo ang tawong ini, pwede kang magpakatotoo. You don't have to pretend to be someone else. Mayo kang kaipuhan patunayan. Pagkaiba mo siya, you know you are not performing. You are just yourself. Pagkaiba mo ang tawong ini, malaya kang magbukas kan namamatian mo sa laog kan puso mo. Pakusa ng mga maugmang mga bagay, kundi pati ang mga mamundo, pati ang mga nagibo mong sala, mga bagay na ikinasusupog mong itaram sa ibang tao, pati ang mga dagit mo sa buhay, kaya mong itaram. Asin aram mo na pakatapos ka iyan, dai ka huhusgaran, aakuon ka man giraray. Is there a person like that in your life? Because if you do, you are blessed. And that person is a gift to you. Si Jesus, igwa po nin siring na tao, mga tao, amigo asin amiga, sindaan pigsiselebrar tangon niya na aldaw. Dati po kaidto, nagtalubo kita na ang pigsiselebrar sana idtong ate, si Marta. Pero si Papa Francisco, liniwat ang piyestang ini, tinugon niya na isabay ang mga tugang dahil gabusinda amigo ni Kristo. Kaya pirmi na ining magkairiba. Pag nagpuprosesyon kita, pag Semana Santa, kairiba ang tulong ini. Si Marta, si Maria, si Lazaro. Magturugang po sinda who are very good friends, close friends of the Lord, nakaistar sa lugar na inaapod Bethany, Betania. Siguro nadangog na po nindo ang ngaran na iyan dahil dakol na mga madre, mga religious, nang inangaranan ang kumbento nindanin siring. Diyan po sa Anislag, ang Daughters of St. Joseph of Caburloto, ang apod sa harong ninda, Casa Betania. Duman sa Iriga, igwang retreat house ang Religious of the Blessed Virgin Mary, ang apod man Betania Retreat House. Why name them Bethany? Because this house in Bethany was special to Jesus. Pag binabasa tapuan mga ebanghelyo, kada bes na maagi ang kagurangnan sa lugar na ini, pirmi siyang mahapit digdi sa magturugang. Tibaan pag minahapit siya digdi, nakakapahingalo si Jesus. Dahil niya kaipuhan mag-perform bilang Mesiyas. He can just be himself and be accepted. Padaba siya kaining pamilya, kaining magturugang. In fact, ang patunay tapo na padaba si Jesus, asing si Jesus man padaba sinda, yaon mismo sa chapter na ini na binasa ta. If you have time, kindly open your Bibles at home at John chapter 11. And you will see there mentioned repeatedly na si Jesus nagtataram, padaba niya ang tulong ini. In other words, this was not some distant relationship or a formal master-disciple relationship. It was not. It was a real, intimate friendship with three people. Pero sa rong aldaw, this friendship was tested by sorrow, by grief. Naghibi pa nga ni si Jesus dahil nabaritaan niyang nagadan ang lalaking tugang, si Lazaro. Kaya kan mabaritaan na nagdadangadang na si Jesus, sabi digdi sa ebanghelyo, luminuwas si Marta, asin nagtaram, kagurangnan, kunyaon kakuta digdi, dai kuta na nagadan ang samuyang tugang. Magabat po ining mga tataramon, garo inaakusaran ninda si Jesus na pinabayaan si Lazaro. Your beloved Lazarus has died. And had you not left us, siguro dai nagadan ang samuyang tugang. Notice, dear friends, na si Marta unfiltered ang pagtaram. Dai niya po pigtatago ang kulog na namamatian niya dahil kampante siya na malaya siyang pwedeng magtaram and Jesus will not reject her nor judge her. Pagkatapos kaini nakasabi pa si Marta,
Kagurangnan nagtitiwala ako na anuman nahagadon mo sa Dios, pwedeng gibuhon kan kagurangnan. And it did happen. We know that Lazarus eventually was resuscitated by the Lord. But notice Martha and her disposition, nagsasalak ining dagit, ining kamunduan, dangan ang pagtubod. Nagsasaralak ang mga namamatian, at the same time, the deep faith in God. Do you feel that also in your own faith life? Namamati po ba nindo na malaya ka man na mag-open up sa Diyos? Not just about the good things. Because many times people think that you cannot be angry with God. Can you be angry with God? Pwede ba akong madagit sa Diyos? Si Marta ang nagtutukdo sa tuya. Pwede man. Kung iyo ang tunay mong namamatian, nagtatampo ka, namumundo ka, kagurangnan, ano man ining pinapaagihan mo sa ko, nataarog ka ini. And that only indicates our deep rapport, our deep trust, our relationship with God. Arog ba kita ka ini, ang kalidad kan sa tuyang friendship with the Lord? Malaya daw kita asin kampante na magtaram kan tunay tang namamatian sa mahal na Diyos. Are we at home with God? But the most important part is the other part. Is God at home with us? Andam ba kita na mag-ako man sa iya? Andam ba kita na ang buhay ta, iayon man sa iyang kabutan? If Jesus were to visit us, are we a ready place? Are we a ready home for Him? Because a good friendship offers a safe space kung saan pwede kang maging honesto, asin kakamutan ka man giraray pakatapos. Martha, Mary, and Lazarus was able to enjoy this kind of safe space with the Lord. Ining mahal na Diyos, nakaglalang kan kinakban, na naglaog sa kinakban bilang tao, garo kulang pa. He also wants to be friends with us. Dear friends, God wants to be friends with you. And He desires to enter your home, enter your life. Are we willing to welcome Him? Nakita man magin harani sa kagurangnan? Nakita man mag-offer ning safe space sa ibang tao na pwede sindang magpakatotoo, ako unta, na daihinuhusgaran, dangan padabaon man giraray. This is the beautiful gift of the feast of Saints Martha, Mary, and Lazarus. Na kita magin at home sa Diyos, na ang Diyos magin at home sa satuya, na kita man magin home para sa satuyang kapwa. Hagadun ta ang espesyal na grasyang ini, this gift of spiritual hospitality. May Martha, Mary, and Lazarus teach us. May these siblings lead us to their best friend, Jesus.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang. Magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naghaharubay kan sa imong mga ngangalasan ki Santa Marta, Santa Maria, sin San Lazaro, mapakumbabang namimibi sa imong kahalangkawan. Nasiring naan sa iyang paglingkod nin pagkamuot, nagin maninigo sa imo, an mga atang kan sa mong paglingkod, lugod makabalik man na maninigo sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapos sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagpahayag nin pagtubod kan sa imong santos, pinapapusog mo ang simbahan nin danay na bagong kabagsikan. Asing tinatawan mo kami nin mga urog katutuong tanda kan sa imong pagkamuot. Dangan sa pagkutob kan mga misteryo nin kaligtasan, nasasadul kami kan sayod nindang panalmingan, asing natatabangan kan sa indang danay na pakipag-ulay sa imo. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kan angheles sa sing santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Sa
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, sinda Santa Marta, Santa Maria, San Lazaro, si San Antonio de Padua, hasinan gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan sa tuyang maestro. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, bilang mga amigo ni Jesus, magpatinaraohan kita nin katuninongan.
Mga tugang uya si Jesus na nagpamidbid ki Marta bilang pagkabuhay liwat asin buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ining banal na pag-ako kan sa imong hawak asin dugo, maglikay lugod sa mo sa gabos na nalalapang mga bagay. Tanganing sa paarog ninda Santa Marta, Santa Maria, asin San Lazaro, magtalubo kami sa udok na pagkamuot sa imo digdi sa daga,
asin magugma sa danay na pakahiling sa imo dyan sa langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kamo asinan sa indong mga harong, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin katuod kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.